Ach kinisou. Mwareiti Semach Kot mi napanap. An epeti tong, an umoumoch, a efeiochu kich meinisin, ei popun sia tufich ngeni ei ran mi fokkun auchea, meinisin kich sia asukusuku chok me nepoputan ier, ren ach mochen sipwe chiechi fengen, sipwe fen ngeni Semach ei Kot, pwarata ach kinisou ren met achecheman an angangen umoumoch fan itach. Uputiwen ach Samon Jises. Ikenai a pwara ngenikich usun an tuttumunu kich, a pwan awonnata atufichi sokkun angang, a awonnata meinisin a wes fan iten ei ran. Ikenai, ei kunok sia mot non imwan, sipwe chiechi fengen, tipeeu fengen, ne fori ach fen ngeni, mwareiti. Hallelujah. Merry Christmas, kich meinisin. Sipwe ne poputani ach fen, sipwe tipeeu fengen non itan ewe Kot Sam, Kot Noun, me Kot Ngun mi Fel. Sipwe mut ngeni, mwirin Kot epwe emwenikich, kich mi tongeni tipeeu fengen ne uta, sipwe kon. sipwe eningano ei ran, unusen auchea ngenikich ikenai. Pwan fifitikich mwich souneng, sipwe unusen efeiochu ei ran ngenikich. Sipwe kapong. Merry Christmas. Thank you. John 1 verse 1. Nepoputan a wor ewe Kapas, o ewe Kapas a nonnom me Kot, o ewe Kapas i Kot. Jon sopun 1 wokisin 14 a apasa, iwe ewe Kapas a winiti aramas. Matthew 1 verse 23. Nengeni emon fakkun epwe fofo o nouni emon at epwe aita ngeni Emmanuel, wewen Kot a nonnom rech. Matthew chapter 1, verse 21. Epwe nono emon at iwe kopwe aita ngeni Jises, pun i epwe amanaua aramasan seni ach tipis kana. Meri a kana ua etiwa o nuku i inei manaman chon epwe winiti noun. Luke chapter 2, verse 10. Nge ewe chon lang a ureni, usap nuokus pun nengeni a arato pwapwa chapur epwe tori aramas meinisin. Luke sopun 2, wokisin 41, a apasa, lon aran ikenai emon chon amanau a uputiw ngenikemi lon ewe telinimwen Tafit, i Kraist ewe Samon. Nom chok ewe atun. Eu mwichen chon nang. Ra nom ren eu chon nang, ra mwareiti Kot o apasa, Luke chapter 2, verse 14. Kot epwe ning non nang epwe wor kinamwe. Won fonufan ngeni aramas chok ewe Kot ra afanafana. John 1:29. Iei ewe Noun Kot a uwei tipisin chon fonufan. And your mask down, please. 2 Corinthians 9:15. Ousipwe kinisou ngeni Kot an we niffang. Ngenikich esap tufich ach sipwe awewe non ach kapas. Merry Christmas and thanks for watching, and make sure to like and subscribe. Thank you.